How about Uphole? Mocha tabo, grandmos. We. Dumela ntate. We am there. Tshepiso. Tshepiso, bo. Wise am na. Tshepiso ntate. Tshepiso. Asim Tshepiso. Ke kame fethu. Usethi? Esa. Ebo sho ke ta le relationship yethu wethu imanje. Elohlotyana because man like. But ngiyamthanda man. Nje apha naphaya. Wesala kanjalo ngona. Because there's way but khona. So indlela esiqale ngayo yabo uza kum nje ba. Nah, John, you can't. Babe. Okay. Sunday acho ke wena bhora yabo uza kum ukwemos le zawe nets lizo la wemos zawe. Ne? Yami. Yeah. So ke hoku uzothi yangithanda. Ngithanda mna wena ufike enxibe uhlaba unje sizima ibalabala ezwezakhe uqonda Wangat. lost thana Yeah, baby. Ayrat. so bambi ndathetha unje man ngaso ezinye izinto wena taya yabo but thina sethandana relationship yethu grand yabo umoja qha siyoyoyo man siyoyoyo like Siyoyoyo. Unitse ke siyoyoyo. Siyoyoyo ne ke motho o ratang o yeah o caring ne Uya siyoyoyo ska baby gisi siyoyoyo ka baby. ndisi siyoyoyo sika baby Ndi sisi yoyoyo sika baby Inawo ndati. That's me. Ndi sisi yoyoyo ska baby. very good ngena la moja Ngena la. mali ke ngithumela imali mas Mali. Chelete ne? chelete baby chelete Oh, Funa kwenza inhloko but khona into ke yo no tofto xa sithi nditha after amaxesheni xa sisiyayo ndithethe ezwe Itlof. thetha nthetha lo uthetha nthetha Okay. bambe I remember you said ibambe uzothi nqa no. I remember you said teta means you love me very much baby very good oh bambe siyoyoyo ska baby yes serious. yabo khangaske mani ngoku uthetha kakhulu kaloku ningabona Oh. into athandayo ke tayo uyathanda uphuma etravisha masezawe yabo xa ehamba shiya malini baby xa wam shiya malini xa wam chelete shiya chelete engakanani 10,000 sambi iveki aphinda abuye aphinda ninye 10,000 xa siziyo ndithethe izinto but ke sisifundiswa wethu uyancedisa thathi 10,000 eyitya nomnye baby Baby 10,000 chelete baby ke neti yo ndati 10,000 li baby kaufela siyoyoyo ska baby wena ngiyamrata re siyoyoyo ska baby. Oh, Okay. but yeah into nenye ningayithethanga Baby into nenye ningayithethanga ngiqeda ufumana chelete sithanda ukuthumela kum account number 50,000 wabo kujwe tsitsi zakum kaloku baby sithumele kum asinoti nantsi re busy ithumela ke soba busy ugqiba kokuthuma singamba kucela ibambe ba thumela baby hayi ayitheni usendi 12 sendi 25 uzayithini sendi 25 zayithi 12,000 because ama zayithi 12,000 mna 25 okay oh rata chelete Serious ska my yeah it hurts in it yeah ke motho wa ka qala ufumana motho tjena ke motho wa ka ke mo rata kudu tjena reflect sorry Talanza phone puti telephone go yabo okay telephone yeah baby ngeza ake tsebe jwale na ke qetelle kapa ake wena ba re bani